Aitaasa Enkai oleng. Kanyoo pitu aitaas Enkai? Naa ore saai isumate inkera ainei pookin. Eshomoita amu etii enkolong natooshoko nikijoki etii entito natii Nairobi. Etii narikito apa iloibor tenewueji. Erikito ilmusungu. Naa Enkai naisuma. Wow. Kaata inkera isiet. Isiet? Nisumate pookin. Isumate pookin? Pookin. Ehe. Naa Enkai. Mee Enkai ake. Ore apa eitu ayiolou Enkai, nemayiolo enaa nkera are ake natii sukuul. Ore ake paalotu ayiolou Enkai, nisuma nkera ainei mpaka endung'ore nabayie. Wow. Itoning'o taa? Neeku aitaasa Enkai entoki nemaidim atomiki. Ore saai naa kaokito kule atonta. Ore apa naa kalo aomonu kule tesiore nalotu ang'orie enkare meipusa enkare. Naa olodo kiwok tiari o tiameyu. Mary Supet Show, inspiring lives. Olaing'urani le Mary Supet Show agira aitoomon ena rishata sidai oleng kigira aapuo dukuya. Uh, atiaka oshiake kayaki iltung'anak oota nkaatini naapaasha nisho iyiook taata Enkai omom kiata esinka Enkai naji Rebecca Nana tene uh, nataa emayianata tolosho le maa etaa emayianata te pooki wueji netii taata kitii taata enakop ake Kenya Nairobi tenewueji nayaka pee kitum ashomo aitukuja arashu peelo aimaki enkatini enye tendorrop tena rishata nikijo ene Mary Supet Show. Tadamu pee subscribe tine tiabori nagira aitoomon katukul kigira aapuo dukuya. Mary Supet ene Leshao nayau osim. Karibu oleng maam. Amen. Nesisi Yesu. Amen. Roroki olaing'urani le Mary Supet Show. Sawa, kairoroki iyie olaing'urani le Mary. Kairoroki tenkarna Olaitoriani Yesu. Supa oleng. Ah, ore eton eitu kiro naa omon ake pee kiomon Enkai peetum Enkai aishoo iyiook omom. Sawa sawa. Papa lang oishu intarasin Enkai tenkarna Olaitoriani Yesu Kristo, kirrep iltauja lang nikilepunye nikincho enkisisa nikincho enkanyit. Kitejo ashe tenkaraki entumo ang nikietuo atumo. Itiaka iyiook maitutum enkaji e Yakobo pesho. Naa ore intutumo iyiook tejo enkias tiatua iyiook Olaitoriani. Tejo papa. pee kitum aatoning iyie nikitum aatodol. Kitejo ashe, ore kinteru, nteru tenebo iyiook, tejo tenebo iyiook, tenkarna naa tenkidimata e Yesu, aatamayiana nairuk, esai. Amen. Wow, shomo tiaki iyiook kang'ae ena naji Rebecca, kaji ing'ua, kalo osho ing'ua, kigira aapuo dukuya. Sawa, ore nanu toonkarn ainei naa kaaji Rebecca Nana anaa Rebecca Joseph. Ehe. Naing'ua olosho le Tanzania. Nalotu duo peyie alotu aliki irmaasai imbaa are uni. Ehe. Peetum iltung'anak ainining'o anaa peetum aatodol netum aatayiolo entoki natii saai ashu erishata nikitii tena saa. Ehe. Sawa, ore nanu naa ara enkaranyani nara orpastai. Ira oshi taata empastai? Kara orpastai. Wow, pongezi oleng. Ashe oleng. Ehe. Neeku etamayiana iyiook Enkai amu elelek intau iltung'anak nilaikino ayau iltung'anak amu keya niyau iltung'anak nifurugae iltung'anak ometushukoto iltung'anak enkop. Najo apa aisidai oleng tenarany ore kulo tung'anak oolakuni naiturrur tewueji naidim aiturrurie naing'orr ewueji naidim aing'orie iltung'anak ore kulikae naing'uraki iltung'anak oisiligayu oidim aiteng'ena anaa oidim awaita iltung'anak enkae roruata. Neeku ara orpastai naa kemayian iyiook Yesu. Wow. Naa kaja apa etiu maisha ino igira abulu? Iyiolo apa Enkai inakata? Ore apa paiter abulu naa kara apa torrono oleng. Ehe. Naa kaarisho. Tenyo. Ore apa nanu atoiwuoki apa te Magadi. Ehe. Naton abulu te Magadi. Naa kaata apa shida sapuk. Ehe. Kaarisho ore ara enkerai naa kaarisho. Iyarisho igogong. Kagogong. Naar inkera, naar iltung'anak kituak, adek iltung'anak. Mayiolo apa Enkai. Kake ore paalotu ayiolou Enkai, kake atobiko dii ninye ake mpaka paarikuni, kaarisho taa adake. Neeku keya nikiriamari enkare, nikipuo aara nikioro nareu osikiria obo ang'. Niar duo esintani ino aisho Aar duo oladuo tung'ani laboitare te siai. Ehe. Toning'o taa. Paa kanu iterua enkibelekenyata? Ore peyie alotu aibelekenya, nalotu aibelekenya naiteru apal ilarrabali, naiteru aureyu oleng. Naiteru adamisho, naiteru airut oleng, neeku kajo meidimayu sana apaliki Enkai. Kaa kaendelea sa aas ina oshiake Itajeuo taa apake inakata? Eitu taa dii ajeu. Ore ara enkerai mpaka maatorikuni, amu ore paa arikuni naatorikoki enkop naji Torosei tooloodokilani, naendelea ake aton tinewueji ake aitau vurugu nemayiolo Enkai, naendelea ake aton nejia, nalotu alo ayiolou Enkai paidur alo Tanzania. Nalotu aiteru ayiolou Enkai naure ilarrabali, nalotu aton tenebo Enkai, nalotu autaki iltung'anak enkoitoi. Niyiolou Enkai inakata. Nayiolou Enkai, nayiolou entoki namakwa, entoki sidai tenikias, we entoki torrono tenikias. Neeku nalotu ayiolou Enkai naa nalotu aiter aas esiai Enkai, nalotu aranyisho, ore paiteru aranyisho nataranyishe akeyie temusano oleng, neeku mayiolo ajo ketiai alo airekodi, mayiolo ajo kaji aiko duo peepuku osinkolio, kake kaendelea ake aranyaki. Ninteru ake aranyisho. Aiteru ake aranyisho. Iranyisho apa Ore ake paiteru eitu aranyisho, Iranyisho apa eitu ijeu? Karanyisho taa doi apa eitu ajo kake karanyisho osinkolio le kisirani. Marany apa osinkolio sidai. Karanyisho naa apa osinkolio duo loipirta otiki ainyal iltung'anak. Oo. Kake ore naa paalotu ajeu nalotu Enkai alaku nalotu arany osinkolio taata oitajeu iltung'anak mekure aa osinkolio oinyal iltung'anak. Neewuo Enkai aishu ina kugong'i niar olorere. Eishu apa. Etaa ninye keya naang'elikini oltung'ani atayiolo ashu naamor oltung'ani naa kagira ake aing'or. Ning'or kake meeta entoki nintaas. Kaing'or ake najoki Enkai ming'urie amu meyiolo naa entoki naitaasita. Neeku nalotu naa ajeu nalotu aranyisho. Sasa ore apa paiteru duo paiteru arany naa kara ene kwaya. Naa ore taa duo eitu ajeu katijing'a ake kanisa kake eitu ajeu. Ore nkiasin pookin kalo adake alo aasisho alo kanisa nalotu ake aas imbaa torrok. Ehe. Ilo kanisa nilotu aas imbaa torrok? Pae. Naa kalo ajo emera enakop, emera enakop, neme enkop namera. Iyie. Nanu namera. Eh. Nemeyiolo sininche kunda amu eitu naa apa kibaiki duo eyiolounoto enjeunoto ajo kanyoo enjeunoto. Neeku kashomo ake kanisa amu kanyorr Enkai kake eitu ayiolou enjeunoto ajo kamaa taa enjeunoto kifaa sa natiu aja. Nalotu naa ayiolou enjeunoto. Ninteru ake arany. Naiteru arany. Arany isinkolioitin le Nkai, naranya taa doi oleng. Kajo kaitabayie ake tenakata CD-ni tikitam, tikitam oong'uan. Kake aewuo ayiolou Enkai, naibayie entorroni, nanyikaki Enkai. Kamaa duo piinteru eranyare ketii apa iltung'anak likitejo agilunore? Kaagilunoreki mpaka saai. Mpaka tenakata? Mpaka tenakata. Keya taa dii nang'as aibirribir ajo karany taa dii anaa kapal. Keya oshi neponu nena damunot. Keya neponu najo amaa taa dii enarany naa kaibayu kulo tung'anak. Naajoki Enkai torore iyiook te mbuku naji ene Yeremia nabo tomon oopishana ening'o siiyie enaatiaka naajoki ororei kake ore iyie te tomon oopishana nabo tomon oopishana kake ore iyie terretena empolos ino tudumunye tiaki ninche pookin naba anaa enaitanap iyie. Mincho kinture ninche, maiture ake nanu tedukuya ninche. Nadumunye alotu aliki iltung'anak Enkai amu etaa naarri keya naure najo kamaa nara naibayu iltung'anak. Najoki Enkai tenimijoki naa iltung'anak kuna tokitin naajokito tiaki, nejo naa kaiture nanu. Paa amaa naa dii enikinture Enkai amaa kaena? Nainyototo aiteru aliki Enkai. Ketii iltung'anak laiba, ketii ninye iltung'anak lemeining osinkolio lai. Iltung'anak laa ekimba pii. Majo taa dii nanu aiba kajo ilo kilikuai ake aiba. Amu maata naa enkae toki nataasa. Kesipa. Naa ore apa atii enkop nemaiba. Neeku ore paalimu kuna tokitin naa kejo iyiook taa ejito. Ore dii ninye ilo sinkolio le Rebecca nanu taa etejo nejia. Neme ninye taa mayiolo nanu nkiasin enyenak. Paa ketabaikia oltung'ani entoki naa natiu ninye neeku ore paarany nanu nebaiki oltung'ani enaduo toki nejo ninye atejo neme ninye Nejo atejo. nanu esukenyita. Nanu agira asukeny. Naa Nanu Enkai agira ake nagira ayiataa. abak olorere. Enkai ake nagira abak. Neishiutua saai iltung'anak kumok, netonyorra iltung'anak kumok ororei, netalakuaki iltung'anak kumok eimu ele rorei. Kake etabaitie sii irkumok aarruoyo pii eimu ake ele rorei amu kejo iyiook ejoito Rebecca kuna baa, iyiook taa dii egira asukeny, neme ninche, ororei ake nanu le Nkai agira alimu. Ee. Naa iyata apa support olpayian lino? Kaata taa, kaata pii. Ore paiteru arany naa kaatimiraka olpayian lai oloing'oni. Wow! Naamiraki oloing'oni nemayiolo ajo kai taa ade alo aranyie. Nikijoki inko ropiyiani shomo. Shomo naaduo, keropiyiani taa eranyieki amu kejo taa dii ninche tenalo arany naa nanu elaki. Meyiolo ninche aajo tenalo studio naa nanu nalak natumoki ataranya. Naisupport metaa ore paiteru arany naa ninye laisapooto. Ore paalotu aitau video naataretoko osinka le Nkai apa oji Kioi nalotu autaki ajoki inji ikoni nalotu aas kuna baa. Ore alo aiteru anya aitutumoki Kioi naa olikae sinka le Nkai ake laitutumoko mashomo maatoriko autaki enetii studio naa kaji ikoni teneranyi amu mayiolo apa aitoki. Neeku naisupport orpayian lai pii nemaamitiki aranyisho nemaamitiki alo naisupport oleng. Mpaka tenakata eton Mpaka saai. Wow. Mpaka tenakata. Wow. Naa ina paagira aidim ataasa esiai naa ina paaidim atolikioi kaagira aisupport esiai. Ore enkata naipang nanu naing'uiki eramatare neton aramatisho nebuaki inkera tiaulo naa kalo ake ainepu intokitin pookin etii sawa. Wow. Yani kinchoo Enkai orpayian le mayianata ake. Aishoo Enkai orpayian le mayianata. Eh, amu etii taa irkulie lemeyieu nena baa. Ketii naa. Ketii paa kaishoo naa nanu Enkai ajo neng'as naa Enkai ang'amaa ninye paatum ashomo ina amba emaibok naake tesiai Enkai. Eh. Kamaa ele kilikuai loosinkolioitin linonok, kajo oshi inkunu? Enkai taa adake Ifikiria ake naisho. tenaa toliki siiyie duo iyiok. Ore oshi naa keya nairura ashu keya nalo seremare agira aton openy o Enkai nedou osinkolio. Naa ore peedou naiteru arany. Nelo nalo enkae tumo ore egira orpastai aihubiri ogira aihubiri tentumo naajing nanu osinkolio elukunya. Naiteru nanu arany osinkolio ninteru adol paadumu imbukui agira aigerr kuna tokitin naajoitoi nalo aitau naiunga ake neeku Iyiolo osinkolio. aigero? Kayiolo aigerisho. Shomo apa sukuul? Itu taadoi arum. Itu adol sukuul ajo kaji etiu darasa. Kake aiteng'ena Enkai. What? Itu ninye ilo darasa? Itu taa alo, itu ninye alo melelek enoshi naji nursery, itu aroro. Naa iyiolo aigerisho? Kayiolo aigerisho nayiolo aisuma. Iyiolo aisuma Kiswahili o Kimaasai? Kayiolo aisuma pookin. Nayiolo aisuma English kake maelewa oleng English kake kayiolo aisuma. Iyiolo aisuma? Eh. Naa nyoo nikifundisha? Eme Enkai dii ake. Ehe. Ee. Naa enalo paapa paadumu enkiti kardasi tenkoitoi naendelea aing'or ata mayiolo, ore paitoki alotu naayiolou ena, neeku kaing'or omaishira. Ajo nautaki Enkai. Wow. Wow. Neeku tenkomono oshi itum kulo sinkolioitin linonok. Tenkomono ake. Nkomono ake. Naa nyoo itodua ele kilikuai lotii isinkolioitin linonok, yani nyoo itodua tiatua olosho lang ntokitin nigira oshi aliki ilewa anaa ele sinkolio ojo ineneng'a, sinkolio ligira airorie elelero, indim naaji ake aimaki penyo. Sawa, ore ore ele sinkolio ojo ineneng'a natodua mafanikio sapuk oleng nayawua amu etalakua irpayiani. Ore apa orpayian ook enaisho, ore peening kuna tokitin naajoitoi amu kiba naa oshi ninche ilewa kiba oshi tenedol enkiti toki naporu nepal enaisho. Ore intomonok apa siininche nainosita osina, ore tilo sinkolio nelakuni eimu ilo sinkolio miruko Enkai. Amu ore peeton nejo woi kesipa kuna baa pookin naa kesipa inji oshi etiu. Neeku ore ake peedamisho nekuatiki Enkai amu etaa naa Enkai ake Enkai ake esarunoto enye. Ee. Etalakua iltung'anak, etalakua iltung'anak kumok. Ee etalakuaki iltung'anak kumok eimu lelo sinkolioitin. Naa ninye naijoki lelo payian leton emera. Ore naaji lelo leton emera naa kajo metalakua Enkai amu mee eyieunoto enye taadii peewokito enaisho. Oloirirewuo orumoki iltung'anak neeku kajoki Enkai meshomo alaku najoki ilo lewa matonyok, ematonyok toonkang'itie, matonyok aing'orr inkang'itie amu ore ninche inkituak teneitu ade eing'orr ormoruo lenye nelo aing'oru likae oing'orr. Itoning'o taa? Naa ore sii enkitok keyieu naa neing'orr orpayian lenye ore peeku meeta hoo nyoo amu ketii naa dii lemeeta nenyok ake aapuo tenebo peing'urari tenaa meng'el ena kitok amu kemoda naa oshi inkituak tenkae saa. Teneing'orr orpayian lenye meeta hoo nyoo nelo aing'oru olaata. Neeku Neeku kajoki metareto Enkai ming'ura pookin Enkai nikitoni aabulu tosina amu kebaiki enkutuk nainosa nki peenya eilata. Sawa? Nejo irmaasai nailoikino motio Okima. kima. Naa kebaiki taata netoni te supatisho neiruk Enkai neyooki Enkai amayian neyooki aatum eramatare neyooki aatoni tesidai. Ee. Wow. Wo ena lelero nigira aliki ajoki yani medol osina ninche. Ore naaji ena lelero naa Enkai eomonokini naa keyieu enkomono narresh peepuoi aomonoki amu iltung'anak lemekure edamisho lemening'u hoo nyoo nemening'u nkiteng'enat. Neeku Enkai enkomono ake eyieu elelero Tenakata. amu iltung'anak oogol lukuny. Naa enijo autaki taata piijoki woi enkerai ai katorrono ena baye nikinteru aibai. Ehe. Neewuo taa entaboi enkop amu ore saai elelero mikinyikaki tinteng'ena. Naa keya nelotu nikigiroo nijo duo iyie ang'amu elukunya ikigirorito taa tang'amuaki taa nejoki duo naa enkerai nitoiwuo. Neeku ngila aibung enkutuk ajo oi etupukuo entaboi. Etupukuo entaboi naisul. Naa ore saai kulo sinkolioiti keiba nkumok amu ntokitin naatiu nemeyieu neutakini. Naa ina paataranya ajo eiturraitie nkiyitin ilkarash nejoki enkanyit eiturraitie enkanyit nejoki tusujuaki taa iyie aapik olkarasha neeku ore ena shoto metii olkarasha neeku oriong etii olkarasha. Naa tenijo naa ilo sinkolio nikimbai nikilam. Keidim ninye atapala kanisa peemelo kanisa peemilotu aliki. Paa kaji kaja dii kinkunu naa? Eme enkomono dii ake kinyototo aapuo. Kanyoo naa kindim aatejo? Nemekure ening'u intoiwuo teneirorie intoiwuo. Naa tenijo airorie nejo mama naenda na wakati. Eh, kore iyie naa umepitwa na muda. Ee nejia naa dii ejoki iyiook. Wow, kakwa toliki iyiook toorkuti daikani ingolikinot niimayie. Aimayie ingolikinot kumok oleng, aimayie ingolikinot, aimayie ore naarri aranyita naa ke naa ore tenalo naaji aitau video naa kelelek matum iropiyiani tenkata nayieu nalo aitaunye video. Neeku kelelek arany osinkolio neton e CD ilarin aare tenkaraki maata iropiyiani. Amu ore apa orpayian lai duo naa keyieu duo naaji nenatamalau kake itu naa apa duo eijalia iyiook Enkai tinakata manoto eramatare kake eewuo Enkai aret iyiook. Amu ore taadi paiteru airekodi naa nkishu are kiata olashe obo nemir ilo ashe obo. Nitai netiu anaa olasar. Netiu anaa olasar itawuo. Nalotu aimaa ngolikinot kumok oleng tenkaraki enyamali ooropiyiani nemaata. Kake maata enkae nyamali naimayie meteleku enooropiyiani ake pee aas esiai tenkata naishiakino. Ormang'ati. Akumok irmang'ati mpaka saai paa mainining'ito naa irmang'ati amu tenainining irmang'ati naa kelelek naa ashu siadi. Kake ore mpaka saai engolikinoto ormang'ati kaata irmang'ati mpaka saai naa kaata dii mpaka lootajeutuo. Nchere ninye iltorrok. Kanyoo? Lootajeutuo? Lootajeutuo. What? Kejo kitaakuno Rebecca. Oi nemaitaakuno naa dii amu maata naa tenkai kaata naa entoki naasita. Kaata ormang'ati ometaa kejo ore ore ninye oshi iyiook mikintoomon iyiook Rebecca te kanisa ang', maitoomon taadii te kanisa kake tenelo tenelotu Nairobi nepiki osinkolio engarri Lino. neinining eyieu omeyieu. Ore toosiruai. Ore tosirua nepiki amu mee ninye egelieki. Ata enemetii esimu enye nening ake oladuo kilikuai. Kaimarita ngolikinot kumok paa Enkai ake ajoki maidimie nemaisho Enkai maing'ura siadi paaendelea alo dukuya. Amu etejo Yesu te buku e Matayo ore olodumu osalaba neitoki ana silig nejo nemanarikinore katukul. Neeku kaata ngolikinot enkisiayiare kake kaagira Enkai aidimie. Etii ele sinkolio otaranya nitejo Enkai tenikoni osarge. Etejo Enkai ntasho taa amu kaatiaka naa Enkai Indamunot shomo kanyor ilo taranya. sinkolio oleng. Ee katiaka Enkai taranya tejo ena wena wena najoki Igira Enkai airorie kanisa. kaure kaure Enkai amu kamaa naa tenaa are nejo shomo amu kakiari kake tenikiari naa katii tenebo iyie. Naiteru naa arany ajo Enkai ntasho taa mirura amu maitunuruo. Ore taa maitunuruo maitaakuno kalo naa ntasho mirura amu maitunuruo paa tenaa oshiake naa iyie ojuto osarge. Atoning'o olomoni oiba nkiri netamoyia oltau. Eji ejoito iyie entoliki iltung'anak enaitiship. Mintokiki taa arany osinkolio oiba iltung'anak, entarany osinkolio onyor iltung'anak nenyor loyieu nkiyiaa enye. Netejo rorei tembuku e Timotheo kelotu enkata nemeyieu iltung'anak neng'iri enkiteng'enare supat. Kake esuj aapuo aing'uraki ate ilturruri, aing'uraki ate ilaiteng'enak oolimu inaayieu ninche teng'eno oonkiyiaa enye. Neeku ina saa ena saa nikitii. Kaajokini taranya osinkolio onyor iltung'anak. Amaa naa enaitiship iltung'anak kaitoki aitiship Enkai? Neeku aimita ingolikinot sapukin oleng. Nigira ainasaa airorie kanisa, nyoo apa itodua te kanisa? Ore naadii intokitin naa natadua te kanisa naa kuna baa nemeyieu iltung'anak otii kanisa neutari. Toning'o taa, meyieu neutari iltung'anak otii kanisa. Neeku naa atiaka kanisa kamaa taa dei iyiook naa tenaa kuna kias, kamaa kulo tung'anak otii boo ekintoki dii aidim ayau kanisa? Hoo tenikimbaro iyiook kanisa, ekintoki aidim ayau iltung'anak kanisa? Naa enikijoki iltung'anak kesidai Enkai nejo itang'asa iyie adol imbaroro ntae maate. Eme nejia ejoki iyiook? Nairorie kanisa kake etoning'o olooning. Neton ake egira osinkolio aendelea alo Neton dukuya. egira osinkolio ninye aendelea negira iltung'anak aalakunye negira kulikae aamuta lemeyieu. Ee. Kanyoo naaji indim atiaki ilaranyak lolosho le maa nisulaki kulo ooranyita isinkolioitin looji naa ile Nkai? Kajoki naaji nanu ilaranyak eewuo enkata Enkai. Netejo ororei tembolunoto entaas inapa supati niasitata. Neton ake oltorrono aas intorrok. Naa ore amu iterutua apa ilaranyak enkoitoi Enkai, najoki eendeleyai ina oitoi Enkai amu etaa eshukunye Kristo. Entarany, emintoki arrep iltung'anak amu enaikash taa enirrep Enkai neimutie emayianata Enkai kake keponu kenya ake niyooki anya. Amu etaa ore saai ilaranyak kumok kepuoi aing'oling'olu osinkolio ning'oling'oluni nepuoi aapik osinkolio vyombo pee eponunui aarrep irmoruak pee etumi ade iropiyiani. Neeku ore ake pee errepi oltung'ani netejo ninye te Yeremia emisilig iltung'anak amu ketiu oltung'ani enaa enchani natoyio orpurkel, ore ake pee isilig iltung'anak nenyikaa ninye Enkai alang. Neeku kajoki naaji nanu ilaranyak lainining'ito, ematerrep Enkai, emaisiayia Enkai, ematolimu isipat, maibalakinye iltung'anak ing'ok enye peetum iltung'anak atapal eng'oki anaa peetum ataas. Nejia naaji nanu ajoki ilaranyak tenemu ake kainining najoki ematerrep Enkai. Ematerrep Enkai. Ee maisiayia Enkai, emikisiai iltung'anak, maisiayia Enkai amu ore Enkai nemikimenu ninye. Naa enira masikini mikimenu ninye Enkai nemeing'or Enkai impisai nemeing'or Enkai imasaa niata kake oltau. Neeku kajoki nanu ilaranyak lainining'ito metamayiana Enkai emaisiayia Enkai. Ee. Kakwa baa naaji indim atejo are ashu nabo ashu are nena baa nikintaasa Enkai neton ake o tenigira aisho Enkai enashe? Aitaasa Enkai oleng. Kanyoo peitu aitaas Enkai naa ore saai isumate inkera ainei pookin. Eshomoita amu etii enkolong natooshoko nikijoki etii entito natii Nairobi. Etii narikito apa iloibor tenewueji. Erikito irmusungu. Naa Enkai naisuma. Wow. Kaata inkera isiet. Isiet? Nisumate pookin. Isumate pookin? Pookin. Ehe. Naa Enkai. Mee Enkai ake. Ore apa eitu ayiolou Enkai nemayiolo enaa nkera are ake natii sukuul. Ore ake paalotu ayiolou Enkai nisuma nkera ainei mpaka endung'ore nabayie. Wow. Itoning'o taa? Neeku aitaasa Enkai entoki nemaidim atomiki. Ore saai naa kaokito kule atonta. Ore apa naa kalo aomonu kule tesiore nalotu ang'orie enkare meipusa enkare. Naa olodo kiwok tiari o tiameyu. Ore saai naa katii sinanu namba moja naomoni kule. Eh. Amen. Neeku aitaasa Enkai imbaa. Ajoki oshi iltung'anak mateenikinoto Enkai amu ore Enkai mikimenu Enkai. Naa enitii abori naa kegira Enkai anapa pee kilotu ailepunye. Amen. Amen. Isumate inkera ainei na sijaajiriwa itu maata esiai natii kake ataasa esiai Enkai nikiimu iyie Enkai nisum enkerai ai neimu likae tung'ani nisum enkerai ai ometaba enaa naaret Enkai naisho entoki naisumie. Amen. Neeku ore naaji entoki najo teneenikino iltung'anak Enkai neisiai Enkai. Wow. Etejo Daudi tembuku orkerembe arapate nara taata moruo nejo kake itu aikata adol oloisilig Enkai oiturrayioki. Neeku aitaasa nanu Enkai imbaa nemaidim atorikinoyu. Natonyorra Enkai toltau. Atonyorra. Kajoki kaidim atogiroi olowuaru paalo ayiaya Enkai. Kaidim ashomo ainyiala kewon atupukoyie ainyiala osesen paatum anoto Enkai. Amen. Naatareto Enkai. Amen. Neeku aitaasa Enkai imbaa supati. Ororei lino iyata launching by the way. Ntoomono oltung'ani launching niliki iyiok ajo kaji etii. Aata launching. Ng'ura enda camera. Aata launching kulo tung'anak pookin laing'orita anaa lainining'ito ataranya enkata sapuk oleng nemayiolo enaa CD-ni ara katamayiana napa aata launching tolapa le naudo taata le taisere liking'amu ntarikini 16 naitoomon intae pookin tenyorrata sapuk ootu mataas ina siai amu enaai naa enino. Naa tenikias ina launching naidimie ina launching mainyaaki alo ewueji nelakua oshi neitu abaiki natalaikine oshi atabaiki. Kai etii ina launching? Ketii ina launching Irbisil, emurua naji Enelorng'osua, kanisa olchorro loomayianat, orpastai oji Abraham ole Sairiamu. Karibuni iltung'anak pookin, kagira aitoomon intae tina launching ootu pookin ntarikini 16 olapa le naudo. Wow. Ootu. Yes, egira esinka Enkai aitoomon intae launching enaa vile natejo neeku maape tii support. Amu etii ende wueji Orbisil sio mbali, iltung'anak le Narok, iltung'anak le Samburu, iltung'anak le Kajiado, Laranyak, inkera natii university. Kitamayiana osinkolio le Rebecca Nana tewueji pookin nitii wou nolong isapoto maisapoto esinke Enkai tina launching natii kanisa e Pastor Abraham Sailepo tidia shoto Orbisil. Sairiamu. Sairiamu. Oh, yes. Neeku kigira aitomon kabisa, karibuni na kukaribisha pia maapeti support ena sinke Enkai. Amen. Ororei lino obayie kindipita. Ore ororei lai obayie naa paaomon aisho Enkai enashe tenkaraki naiterua tenkai naa kayieu sii naidipaki tenkai. Oleng. Sawa sawa, niwomonoki sininye ena kipindi e Mary Supet Show peemayian Enkai. Amen. Matoomon. Papa lai oishu ntarasina Enkai tenkarna Olaitoriani Yesu Kristo, kirrep oltau lai nikilepunye nikincho enkisisaa nikincho enkanyit. Kitejo ashe tenkaraki enkiterunoto oolomon supati le Kristo, ore pooki ng'ae oning Enkai nchoo metalakuni. Ashe tenkaraki ninchoo iyiook enkidimata maidima aatejo nena niyieu iyie Olaitoriani. Ore tenkaraki emasaai ino Mary Enkai, apik inkaik inono naamayiana. Ore tenkaraki ena siai enye naiterua, nchoo meiteru Enkai naa ntabai iyie Olaitoriani. Naa nteru sii iyie tenebo ninye amu tejo iyie oiteru naa iyie oitabaya. Teneas ninye esiai mitii, meeta enebaya, kake teneiteru teyie, naai naa kayiolo ajo kebaya neret nedumu. Naa keisho ororei lino menyaaki alo enelakua. Nchoo metudupoyu peetum atareto ilaranyak, netum atareto kanisa, peetum esiai ino ashomo dukuya. Tadamu niret. Tenkarna naa tenkidimata e Yesu, aomonoki olosho pookin, aomonoki Enkai ai nanyor. Tareto olaaning'ito olemaaning'ito. Tareto Enkai ai nanyor. Tareto pookin. Tudumu Enkai lelo ooshalaa ooyieu ninyototo. Tushukoki enkaji ino, tushukoki enkoitoi. Etaa enkata nishukunye. Amaa tenishukunye, ng'ae ilotu ainepu te kanisa? Aatoomono mpapa lai, ming'ua iyiook nimirikino. Tenkarna e Yesu aatoomono nairu. Amen. Amen. Ashe oleng eewuo ena rishata e Mary Supet. Amen. Omom Enkai. Mee ai toki kake omom Enkai. Amen. Yes. Aha. Olaing'urani le Mary Supet Show, ashe oleng tenkaraki erishata ino niwa agira ainining ena sinke Enkai. Nayieu oleng naisho enashe Rebecca Nana tenkaraki natonyorrayie alotu ena kipindi e Mary Supet Show pee kilotu aitukuj. Majo duo ake nanu eji kawaida kake omom Enkai ake pee kinotito ena sinke Enkai amu kelakua Tanzania etii. Na Mungu ambariki sana niroroki kanisa enye nemayian Enkai oleng. Nagira ajoki keimaa iltung'anak imbaa kake ore tenkima, tiatua enkare, tiatua intokitin nigira aimaa ketii Enkai tenebo oyie. Metaa engolon Enkai tenebo oyie. Kitumo enda wiki erishata ake naijo ena terishata nikijo Mary Supet Show Inspiring Lives. Ironya inewueji abori kainyoo inoto tena kiteng'ena nidamu ai subscribe tena channel. Mungu akubariki sana. Mary Supet Show, inspiring lives.